sini. Oke, Ibu akan membawa pengumuman untuk hari ini. Semoga semuanya dalam kabar baik, semuanya sehat-sehat, bersemangat hari ini untuk memuji Tuhan. Kita bersama-sama. Kekal terus di rumah, elakkan berada di luar ataupun di tempat awam sekiranya tidak ada perkara yang penting untuk dilakukan. Oke? Oke, di sini kita ada 4 pengumuman. Yang pertama, gereja kita masih belum dibuka untuk waktu ini karena COVID-19. Jadi teruskan mengikuti kebaktian online ini di minggu-minggu yang akan datang. Masa kebaktian adalah pada jam 10 pagi atau 8 malam. Saya harap kita tetap konsisten dengan masa kebaktian kita dan tetap disiplin. Pengumuman kedua, kita akan ada doa setiap hari Isnin jam 8.30 malam melalui aplikasi Zoom, ID, dan password. Akan disalurkan melalui grup WhatsApp kebaktian. Mari kita luangkan masa untuk berdoa bersama-sama di hari Isnin malam itu. Terus galakan ahli keluarga kita. Jangan penat, jangan lelah. Ajak saudara dan juga kawan-kawan untuk turut serta. Dan sekiranya ada bahan doa, sila hubungi Pastor Doris atau Brother Ikir. Pengumuman yang ketiga adalah mengenai kelas pembaptisan. Kelas pembaptisan sudah pun bermula pada minggu lepas dan kelas seterusnya adalah pada 26 hari bulan Julai jam 2 petang di rumah pelayanan. Dan pengumuman yang terakhir berkenaan dengan uang persembahan dan persepuluhan, kita boleh menyalurkan uang ini secara pindahan online ataupun bank in melalui mesin ATM ke nomor account yang tertera semasa lagu uang persembahan sebentar nanti. Jika berbentuk uang tunai, kita boleh memberikannya kepada Pastor Doris, Bro Ikir, dan juga saudari Junati. Oke, itu saja pengumuman pada hari ini. Mari kita mempersiapkan hati dan jiwa kita terlebih dahulu sebelum kita meneruskan kebaktian kita. Mari kita berdoa. Saya akan pimpin kita dalam doa. Haleluya. Ya Bapa dalam kerajaan surga, puji dan syukur kami naikkan kehadirat-Mu Bapa, karena Engkau telah menyertai kehidupan kami hingga tiba di Ahad ini ya Bapa. Kami dapat beribadah sekalipun hanya online Tuhan, tetapi kami penuh sukacita karena penyertaan-Mu. Engkau menjamah setiap daripada kami ya Bapa, pribadi lepas pribadi pada minggu ini dalam ibadah kami secara online Tuhan. Terima kasih ya Bapa, Engkau telah menyertai juga setiap dari para pemimpin-pemimpin kami, para pembawa firman Tuhan, para penyanyi, para pemain musik. Terima kasih Tuhan, kami serahkan semuanya ibadah kami ini ke dalam tangan-Mu. Terpujilah nama-Mu ya Bapa. Mohon ampun salah pelanggaran kami. Di dalam nama-Mu Yesus Kristus Tuhan dan Juru Selamat kami telah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Masa ini sebelum kita memulaikan, kita akan berikan kepada tim puji dan sembah untuk membawa kita di dalam pujian penyembahan. Selamat berbakti semuanya. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Hello, shalom. Hai, pada hari ini kita akan memuji Tuhan bersama-sama dan biarlah kita mempersiapkan hati kita dan kita memuji Tuhan dengan penuh rasa sukacita. Haleluya, Allah itu baik. Ditunjukkannya
menyembah Tuhan pada pagi ini. Dan kita nyatakan isi hati kita kepada Tuhan. Mungkin sekarang ini apa yang kita alami, kita tidak mengerti. Tapi kita percaya pelangi kasih Tuhan akan menanti orang yang mengasihi. Tangan Tuhan
tiada tinggalkanmu. Kuatkanlah hatimu, lewati setiap persoalan. Tuhan Yesus selalu menopangmu. Jangan berhenti harap padanya. Tuhan pasti sanggup. Tangannya takkan terlambat untuk mengangkatmu. Tuhan masih sanggup. Percayalah, Dia tak tinggalkanmu. Nyatakan, kuatkanlah hatimu. Mari kita bawa persoalan di dalam hidup kita ke hadapan Tuhan. Dan biar saat ini kita kuatkan hati kita dan kita terus berharap kepada Tuhan. Nyatakan, kuatkanlah hatimu, lewati setiap persoalan. Tuhan Yesus, Dia akan selalu menopangmu, dan berharaplah kepada-Nya. Jangan berhenti harap padanya. Tuhan pasti sanggup. Tangannya takkan terlambat untuk mengangkatmu. Tuhan masih sanggup. Percayalah, Dia tak tinggalkanmu. Tuhan pasti sanggup. Tuhan pasti sanggup. Tangannya takkan terlambat untuk mengangkatmu. Tuhan masih sanggup. Percayalah, percayalah Tuhan, Dia tak tinggalkanmu. Percayalah, Dia tak tinggal. Percayalah, Tuhan akan meninggalkanmu. Percayalah, Dia tak tinggalkanmu. Kami percaya Tuhan, kami percaya Tuhan. Kami mau Tuhan mengatakan pada saat ini, kami percaya akan Engkau. Kami percaya Tuhan akan pelangi kasih-Mu Tuhan. Kami percaya cobaan yang kami alami kini takkan melebihi kekuatan kami. Cobaan yang kami alami kini Tuhan tidak akan Tuhan melemahkan kami, bahkan Tuhan menguatkan kami. Bahkan Tuhan, kami lebih percaya Tuhan, Engkau adalah Tuhan yang sanggup, Tuhan yang tak pernah meninggalkan kami. Terima kasih Tuhan, terima kasih Tuhan. Tangan-Mu Tuhan sedang merendah Tuhan. Tangan-Mu Tuhan sedang Tuhan merendah untuk menolong kami pada saat ini Tuhan. Biarlah yang
lemah dikuatkan Tuhan, yang sakit disembuhkan Tuhan. Kami percaya Tuhan, setiap persoalan hidup kami hanya sementara Tuhan. Dan Tuhan, suatu saat nanti Tuhan, pelangi kasih-Mu akan muncul Tuhan. Terima kasih Yesus, terima kasih Roh Kudus, terima kasih Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus, kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Mari kita berdoa untuk uang persembahan kita. Tuhan Allah Bapa kami yang ada di syurga, kami mengucap syukur bagi kebaikan Engkau. Engkau telah memberikan kami berkat yang berlimpahan dalam kehidupan kami. Pada saat ini Tuhan, kami ingin mengembalikan sebahagian daripada berkat yang telah Kau berikan. Ajarlah kami terus mengucap syukur dan terus ada hati untuk memberi ya Tuhan. Dan biarlah Tuhan Engkau memakai wang persembahan ini ya Tuhan sebagai perluasan kerajaan-Mu di bumi ini ya Tuhan. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Inilah doa kami, hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa. Amin. Sungguh ku bangga Bapa. Marilah kita memberi dengan sukacita di hati, karena kita tahu ini akan menyenangkan hati Tuhan kita. Sungguh ku bangga Bapa, punya Allah seperti Engkau. Sungguh ku bangga Yesus atas segala pengorbanan-Mu. Tak ingin aku hidup lepas dari kasih-Mu. Kasih-Mu menyelamatkan dan beriku pengharapan. Kini ku persembahkan apa yang aku miliki. Memang tiada berarti bila dibanding dengan kasih-Mu. Namun ku ingin memberi dengan sukacita di hati, karena ku tahu ini menyenangkan hati-Mu. Karena ku tahu ini menyenangkan hati-Mu. Karena ku tahu ini menyenangkan hati-Mu. Haleluya. Amin. Shalom, selamat datang dan selamat bertemu lagi hari ini di kebaktian online Shalom Fellowship. Saya harap kita semua dalam keadaan yang sihat dan baik-baik saja, onsoi. Hari ini kita akan lihat tentang pencobaan dan godaan daripada petikan 1 Korintus bab 10 ayat 12 hingga 13. Godaan itu dari kata goda yang berarti mengusik dan mengganggu keteguhan hati. Misalnya seorang yang percaya kepada Yesus Kristus, godaan merupakan gaya hidup, lifestyle yang mengusik nilai kepercayaannya
kepada Yesus Kristus. Cobaan merupakan kata benda yang memiliki definisi sesuatu yang dipakai untuk menguji ketabahan dan kesetiaan, iman dan sebagainya. Dan dua pengertian ini, goda dan cobaan, ini memiliki keterkaitan yang erat antara satu sama lain. Godaan bersikap opsional, maksudnya boleh atau tak boleh, mau atau tidak mau. Itu godaan. Tapi cobaan ini adalah media, ujian. Misalnya ujian di sekolah atau peperiksaan, itu pasti kita harus duduki. Tetapi nak tiru atau tidak, itu kita punya pilihan. Selalu memang ada godaan dalam cobaan. Godaan dan cobaan ini akan merosak yang elok dan baik, dan akibat buruk yang membuat kita menyesal kemudian. Mungkin akan mencederakan atau menyakitkan orang lain atau kita sendiri. Tetapi sekiranya kita dapat mengatasi, akan dapat menguatkan dan juga membantu orang lain yang dalam keadaan yang sama. Jadi dari 1 Korintus bab 10 ayat 12, versi Bonyo mengatakan, sesiapa yang menyangka dirinya berdiri tegak, berhati-hatilah supaya tidak jatuh. Ayat 13, setiap cobaan yang kamu alami memang biasa dihadapi orang. Tetapi Allah setia menepati janjinya. Dia tidak akan membiarkan kamu dicobai melebihi kekuatanmu. Sewaktu kamu dicobai, Allah akan memberikanmu jalan keluar supaya kamu mendapat kekuatan menanggungnya. Jadi ayat pertama kata, jangan sombong. Kerana kita tahu kadang-kadang saya tidak akan tergoda. Saya ni dari seminari, saya pelajar seminari, saya takkan tergoda. Atau saya ni pastor, saya takkan tergoda. Siapa bilang? Semua orang tergoda. Siapa tidak tergoda? Kalau tidak tergoda itu bukan manusia. Kalau kita sombong kata kita tidak akan tergoda, si iblis cakap, dia pakailah strateginya. Kita akan belajar strateginya kemudian. Lucifer memang malaikat, tapi dia jatuh kerana dia sombong. Dia mau jadi seperti Tuhan, dia mau jadi Tuhan. Jadi kerana dia sombong, dia jatuh. Mungkin kamu akan kata, alah pastor, kamu tidak mengerti bah. Penderitaan saya ni, sangat-sangat sukar. Memang tidak ada orang lain. Saya je saja yang menghadapinya. Kamu takkan faham lah pastor, kamu takkan faham. Ya, sering saya dengar ini. Jadi, setiap cobaan yang kamu alami memang biasa dihadapi orang. Alkitab kata itu biasa-biasa. Bukan kamu seorang saja. Ramai sebelum ini di dalam Alkitab pun kita tahu banyak yang tergoda Haji Daud pun tergoda. Samson tergoda dengan Delilah yang cantik itu. Dan banyak lagi yang tergoda. Dan orang-orang, kalau kamu lihat di sekelilingmu, tanya mereka, pernah tergoda? Memang pernah. Jadi, yang ketiga, yang pertama, kamu tidak harus sombong. Yang kedua, cobaan dan godaan itu adalah biasa-biasa saja. Semua orang menghadapinya, bukan kamu seorang. Yang ketiga, dia tidak membiar kamu dicobain melebihi kekuatanmu. Tuhan tidak akan biar kamu
mencubai lebih daripada kekuatanmu. Mengapa? Kerana Allah setia menepati janjinya. Tuhan dia pencipta. Dia kenal pribadi kita. Dia kenal kelemahan dan had kekuatan kita. Misalnya kancil saya yang saya sangat sayang, sudah lebih kurang dekat 23 tahun, cuma 600 cc. Jadi 600 cc, tahu je lah. Kalau 600 cc dengan 5 orang yang berat-berat seperti saya ni, kalau jalan biasa pun, tegak pun macam nak tarik lembu, naiki bukit begitu. Nak tarik ke bawah menaiki bukit. Sukar macam, kereta itu gegar-gegar macam nak jalan tak nak jalan, mau berhenti saja. Tetapi saya letak voltage stabilizer, dan kerana itu kereta saya boleh stable, orang kata boleh jalan dengan laju, boleh pancut lah orang kata tu. Dan tetapi hak muatannya saya tak boleh lah bawa berat-berat dengan barang dengan 5 orang, setiap orang yang 65 kg, kalau 5 orang 400 kg tidak boleh, kerana ini hanya muatan dia 600 cc, jadi kena tak ramai. Tapi kalau kereta saya 2 orang itu memang laju, dia ada muatan. Tapi Filipi 4:13 mengatakan, aku dapat melakukan segala melalui Kristus yang memberi kekuatan. Kita semua, Tuhan akan berikan kita kekuatan sekiranya kita bersandar kepadanya, dan untuk mengharungi godaan dan cobaan ini. Dan yang keempat, Allah akan memberimu jalan keluar. Ada keluar itu, ada U-turn lagi. Supaya kamu mendapat kekuatan menanggungnya. Kita boleh menang kerana Tuhan akan buat jalan. Dia akan buka jalan. Bukan saja bukan highway lagi ya. Jadi kita kena ketahui apa semua ini tentang godaan. Yesus pun dicubai semasa ia berpuasa 40 hari. Kalau kita lihat di Matius bab 4 ayat 1 dan 11, Yesus digodai oleh iblis. Ayat 1 hingga 3, di padang gurun Yesus berpuasa dan dia tidak makan dan tidak minum selama 40 hari 40 malam. Dan pasti Tuhan Yesus merasa lapar. Kerana dia merasa lapar, datanglah si iblis meminta agar Tuhan Yesus mau merubah batu jadi roti. Dia memang sanggup melakukan itu kan. Tetapi bagaimana Yesus menjawab? Ayat 4, telah tersurat, manusia hidup bukan kerana roti sahaja, tetapi dengan setiap firman yang terkeluar daripada mulut Allah. Tengok macam mana dia menjawab. Ayat 5 hingga 7. Selepas itu iblis pun tidak puas hati, kan dibawa Yesus ke kota suci, lalu meletakkan dia di puncak bait suci, dan berkata kepadanya, jika engkau anak Allah, terjunlah, kerana telah tersurat. Dia pakai firman Tuhan kerana tersurat tentangmu, Allah akan memerintahkan malaikat-malaikatnya, dan mereka akan menatangmu supaya kakimu tidak terhantuk batu. Kamu terjunlah, pasti malaikat akan orang kata apa? Akan menyambut Yesus. Tetapi Yesus menjawab, tetapi telah tersurat, janganlah engkau menduga Tuhan Allahmu. Iblis pun pandai dia pun guna firman Tuhan. Ayat 8 hingga 11, iblis tak puas hati, dia bawa lagi Yesus ke gunung yang amat tinggi, lalu menunjukkannya kepadanya semua kerajaan di dunia serta kemuliaannya. Kata iblis kepada Yesus, semua ini akan kuberikan kepadamu, tapi ada syaratnya, jika engkau sujud menyembah aku. Jawab Yesus, nyah, pergilah kau. Macam nyah tu, pergilah kau, get lost. Get lost. Iblis
telah tersurat. Selalu Yesus kata, sudah tertulis di firman, hendaklah engkau hanya menyembah Tuhan Allahmu dan kepadanya sahaja engkau beribadat. Ya, lepas itu iblis pun dah give up lah. Dia meninggalkan Yesus dan para malaikat datang melayani Yesus. Bagaimana dengan kita? Adakah kita tergoda seperti apa yang Yesus mengharungi? Okey. Lagi satu contoh kita boleh lihat. Kejadian bab 3 ayat 6. Okey. Contoh godaan iblis terhadap Hawa. Apabila perempuan itu melihat bahawa buah pokok itu bagus sebagai makanan dan nampak sedap, apalagi nyamai dia kata, apalagi buah itu mampu membuat seorang menjadi bijaksana, dia pun mengambilnya dan memakannya. Dia juga memberi buah itu kepada suaminya yang bersama-samanya dan suaminya memakannya. Okey. Jadi yang ini kamu tahu, Kejadian 3:6 kita lihat ada 3 cara iblis menghadapi dia godaan ini kepada Hawa. Keinginan daging, bila dia tengok pokok dan buahnya, wah, dia tengok, wow, segar Lepas tu ada keinginan mata, dia melihat buah tu macam enak, nyamai, boleh, bagus juga dimakan. Lepas tu ada yang ketiga, keangkuhan hidup, kerana dia mahu, dia teringin kalau makan buah ini. Iblis nyatakan bahawa kau akan jadi bijak seperti Tuhan. Ya, jadi dia mau jadi bijak seperti Tuhan. Jadi kita lihat di sini ada strategi iblis, 3 cara. 1, keinginan nafsu. Okay, lust of the flesh. Okay, akibat keseronokan yang membuat kamu rasa puas. Misalnya seks, pornografi, dadah, minuman keras, gosip, macam-macam. Kita boleh baca itu di Galatia 5:19 hingga 21. Semua itu kan memang keinginan nafsu. Yang kedua, keinginan mata, the lust of the eye. Okay, bila kita melihat sesuatu yang seharusnya kita tidak melihat, kita ada keinginan. Okay, kalau kamu pandang sekali, jangan pandang 2 kali lama-lama, itu bahaya. Pandang sekali lekas, tak boleh tengok begitu. Kalau kita terus dah pandang, tengok lagi, kita memang tergoda. Seperti Raja Daud di 2 Samuel 11 ayat 2, kita lihat dia lihat Bathsheba sedang mandi, terus dia lihat dan wow, cantiknya, dia teringin, teringin untuk mengambil dia sebagai isteri. Yang ketiga, keangkuhan hidup, that is pride of life, yang kita nak dibangga-banggakan, kan? Mau yang berlebih-lebih, mau yang bertambah-tambah, mau kemuliaan untuk sendiri, untuk orang kata tu ambil kredit, itu bukan kamu punya, kamu cakap kamu punya, tulisan, mungkin ada orang tulis buku macam itu, bukan orang punya, kamu punya, ya. Jadi kita curi kemuliaan dan hak orang lain. Kadang-kadang kita boleh curi kemuliaan Tuhan. Kita tidak kata yang Tuhan tolong, ya, saya sendiri. Ini adalah usaha saya sendiri. Sebab itu saya dapat yang baik. Saya dapat kepujian, saya dapat orang kata keputusan yang baik ini. Ini adalah kerana saya pandai, saya bijak. Yesaya 14 ayat 14. Aku hendak naik mengatasi ketinggian awan. Aku hendak menyemai yang maha tinggi. Itu yang Lucifer kata, aku nak bersama sedarjat, orang kata, dengan Tuhan. Itu bahaya. Kalau kita mau kuasa, kita egois, kita akan jatuh. Jadi 3 cara ini iblis cuba dan mencuba. Dia akan cuba untuk menggoda kita. Dia licik. Iblis cuba goda dengan hawa nafsu. Yang satu, kita punya keinginan nafsu, iaitu lust of the flesh. Yang kedua, keinginan mata, lust of the eye.
Dan ketiga, keangkuhan hidup, the pride of life. Jadi dengar ini, tidak ada sesiapa ataupun si jahat boleh membuat kita berdosa. Tidak boleh. Tidak siapa-siapa boleh buat kita berdosa. Kita berdosa bila kita buat pilihan berdosa. Selagi memang kita ada cubaan, tapi selagi kita tidak masuk dalam godaan itu, kita tidak akan berdosa. Semua orang akan ada cubaan dan godaan. Tetapi kalau kita tidak pilih untuk melakukannya, kita tidak akan terjatuh. Tetapi setiap orang, selagi kita manusia, kita tidak terkecuali akan ada cubaan dan godaan dalam kehidupan kita. Iblis benci orang yang setia kepada Yesus. Okay? Dia memang suka mencubai orang yang setia kepada Tuhan. Dia benci kalau kita setia kepada Tuhan. Tetapi kalau dia tak perlu mencubai kita, kalau kita sendiri pun tak setia, kita sendiri pun malas. Kita sendiri malas, tak baca firman Tuhan, tak mau pergi gereja, tak mau menyembah Tuhan, tak mau buat apa-apa, tidak mau melayani. Dia takkan kacau pasal tak payah kacau ini, orang macam ini tidak payah goda. Memang sudah, orang kata sudah terjatuh, tergelincir. Okay? Jadi kita mau supaya kita setia kepada Yesus walaupun kita tahu. Pada tahun 2001, maksud saya selepas saya graduate daripada seminari, tamat persekolahan, dan saya mula melayani tahun Januari 2001. Saya bersemangat untuk melayani. Hari pertama memandu van ke Puchong dengan Pastor John untuk melawat jemaah dan berdoa kerana kita nak mulakan cell group, orang kata kelompok kecil. Wah, excited, orang kata teruja dengan bersemangat betul-betul. Tapi belum sampai tempatnya, sebuah lori tanker, kalau tidak silap saya lebih pada 16 roda besar itu, dia lalu ke IOI Mall Puchong. Dia kerana dia buat U-turn, dia makan jalan, terkena tayar dia yang belakang tu, terkena dengan van BEK. Kamu yang selalu bersama dengan kita lama tu, kamu tahu van bag tu, BEK tu balik 2 kali. Wah, saya fikir saya punya nyawa sudah memang dengan Pastor John kami habislah kami kali ini. Tetapi tidak, Pastor John tidak luka apa-apa, tidak terluka. Hanya saya saja dia terguris, kulit semua keluar semua darah. Jadi ini berlaku supaya buat kami takut, tidak bersemangat untuk melayan. Takut lah, sudah memandu dah takut, tengok pergi Puchong sudah takut begitu. Iblis mau menakutkan kami. Kita boleh mengatasi pencobaan. Lalu apa yang harus kita lakukan jika kita menghadapi situasi seperti ini? Kita ada cobaan pastinya dan ada godaan. Kita boleh buat pilihan betul dan bijak. Yakobus bab 1 ayat 14, seorang tergoda kerana terjerat oleh nafsu jahatnya sendiri. Ya, kita tergoda kerana nafsu kita sendiri. Kalau kita punya nafsu tu, kita ikut Tuhan, kita mau dengar Tuhan, kita ikut orang kata apa yang Tuhan nyatakan, Roh Kudus nyatakan, kita tak akan terjerat dalam hal ini. Dan juga jangan ikuti jalan orang jahat. Amsal 4:14 dan 15 kata, jangan masuki lorongan orang durjana, orang fasik. Jangan ikut jalan orang jahat. Jauhilah jalan itu. Jangan laluinya. Menyimpang dari jalan itu dan teruskan perjalananmu dengan Tuhan. Jadi kamu kena elak selalu bekerjasama dengan orang jahat. Ikut mereka, nanti kita akan terus terjerumus dalam terjerat, orang kata, dalam dosa. Singkirkan hawa nafsu mudamu. 2 Timotius bab 2 ayat 22 Paulus mengatakan, singkirkan nafsu mudamu, berusaha mengamal perbendaharaan iman, kasih dan kesejahteraan bersama mereka yang menyeru Tuhan dengan hati yang suci.
kita ni orang anak-anak orang muda, kita memang lain sikit lah. Kita orang ada apa, kita nak ada apa, kita mau ikut orang. Kita senang kan, senang kecil hati. Lepas tu kita memang banyak-banyak yang kita nak cuba, mencubai semua. Kita nak try test. Jadi jangan singkirkan hawa nafsu itu. Bukan cakap orang muda saja. Orang tua pun dia kalau dia ikut macam hawa nafsu orang muda, tengok sana, tengok sini, semua pun dia mau. Oi, ini akan bawa mereka ke jalan yang jahanam. Jadi kita ikut orang yang hati yang suci. Markus bab 14 ayat 38 versi Borneo, berwaspada dan berdoa. Dia mengatakan berjaga dan berdoalah. Takut nanti kamu tergoda. Memang rohani rela tetapi jasmani lemah. Jadi kita kena berjaga. Berjaga-jaga, berhati-hati ya. Dan banyak kita kena berdoa supaya kita tidak tergoda. Ibrani 2:18 mengatakan kita dapat menolong orang yang menghadapi godaan, ya. Jadi sebab dia sendiri itu Yesus telah menderita menghadapi godaan. Maka dia dapat menolong orang yang menghadapi godaan. Kita ni kalau kita tidak dalam pencobaan atau godaan, kita tak boleh menolong orang yang dalam godaan. Kita tak faham apa tu, ya beginikah? Ya. Jadi sebagai manusia memang kita tergoda, memang kita ada cobaan, tapi kita dapat bila kita sudah mengatasinya, kita dapat menolong mereka yang tengah orang kata tu bergumul, struggle dalam godaan. Yesus tidak tunduk kepada pencobaan. Dan juga kita kalau kita tidak tunduk kepada cubaan, kita akan diberkati. Yakobus bab 1 ayat 12 nyatakan, diberkatilah orang yang tabah menghadapi cubaan. Apabila mereka berjaya menangani cubaan itu, mereka akan mendapat mahkota kehidupan yang telah dijanjikan Allah kepada orang yang mengasihinya. Jadi kesimpulannya, yang satu, jangan sombong. Jadi kalau bila kita sombong, kita senang jatuh, kita akan terjerat ya dalam godaan. Setiap orang akan melalui pencobaan dan godaan. Ingat itu. Yang kedua, setiap cobaan yang kamu alami memang biasa. Biasa terhadap orang. Semua orang memang harus. Selagi kita manusia, kita harus menghadapi orang kata pencobaan ini. Yang ketiga, tetapi Allah setia menepati janjinya. Dia tidak akan membiarkan kamu dicobai melebihi, melampaui kekuatanmu, melampaui hakmu. Okey? Jadi jangan takut. Tuhan akan tolong. Tuhan akan beri kekuatan. Dan yang keempat, Allah akan memberimu jalan keluar supaya kamu dapat kekuatan menanggungnya. Jadi memang kita semua akan selalu jatuh dalam pencobaan. Kita memang selalu tergoda. Tapi ingatlah tadi yang kita kebenaran yang saya sebut awal tadi. Ya, supaya kita dekat kepada Tuhan. Banyak kita berdoa. Tuhan tolong. Shalom. Mari kita berdoa. Bapa, kami sangat bersyukur kerana contoh-contoh yang ada di Alkitab. Bagaimana mereka Tuhan tergoda, tapi mereka tahu untuk datang kepada Engkau Tuhan, meminta tolong, minta bantuan, menyeru kepada Engkau. Dan Engkau juga sebagai contoh Tuhan. Engkau juga digodai, dicubai. Tetapi Engkau menggunakan firman Tuhan untuk menyatakan kebenaran dan kehendak Allah yang menggunakannya. Jadi Tuhan tolong kami supaya Tuhan setiap godaan yang kami ada, berikan kami kekuatan. Roh Kudus akan tolong kami supaya kami menjauhi diri pada semua itu. Kami tidak akan ikut jalan orang fasik dan ikut kejahatan mereka.
kami sentiasa diingatkan untuk selalu melakukan kebaikan dan untuk menyenangkan hati Engkau Bapa. Terima kasih kerana Engkau yang beri pertolongan. Terima kasih kerana Engkau yang beri kekuatan. Kami memuji Engkau. Kami berdoa semua ini dalam nama Yesus, anak-Mu. Amin. Tuhan berkati. Shalom.